punane on alati tähendanud suuri asju. Elu. Armastust. Hoolivust. Vaprust. Kirge. Seiklust. Ühtekuuluvust. Võitu. Nutikust. Juhust. Elamust. Auhinda. Avastamisrõõmu. Punane on meie värv. Punane on meie väärtus. Meie jaoks on see stabiilsus, loovus, tulemuslikkus. Meie jaoks on see 36 aastat kogemust. Meie jaoks on see pühendumus. Kollane on nüüd punane.